And number 12, Sherry Miguel. Ito ang Liga de los Pilipinos. Silvestre. Patay. Enteng. Second quarter. Traveling. 3 points to eh. Naging overtime. Ay, agaw ko na, eh. Jemar Yuparan, 2 minutes. Shot clock at 14 seconds. Mike Maestre. Kenny Rocacuba. Tanaw Pangasinan. 45 in favor of Biñan. Jump ball. Possession out. Shot clock, 11 seconds. Jmar Ginpalan. 25 in favor of Biñan.